Hari ini saya mau membuat cantolan masker yang ada talinya. Ini cocok untuk dipakai yang berhijab ya. Simak terus teman-teman videonya. Dan ini semua bahan-bahan yang dibutuhkan. Pertama, masukkan mutiara putih yang paling kecil dengan cara disilang seperti ini. Kemudian masukkan lagi mutiara putih yang kecil di benang kanan dan benang kiri. Nah, ambil lagi satu yang kecil, masukkan dengan cara disilang seperti yang pertama tadi. Ini jadi seperti ini kan. Kemudian ambil mutiara yang warna pink ya. Ini masukkan benang bagian kanan dan juga kiri. Ambil lagi satu warna pink, masukkan dengan cara disilang. Nah, jadi seperti ini kan. Nih, seperti ini teman. Kemudian ini benang yang bagian kanan dan bagian kiri. Yang bagian kanan kita masukkan lagi ke mutiara yang pink. Kayak diulang gitu teman-teman, biar dia ada di bagian, biar benang yang kiri ada di bagian kanan, terus benang yang kanan ada di bagian kiri, seperti itu ya. Kita masukkan cuma melewati satu mutiara pink besar sama mutiara yang putih kecil. Kalau gak bisa masuk ke dalam mutiara yang kecil, bisa dilompati langsung masuk ke mutiara yang pink, gak apa-apa. Berarti kalau gak masuk mutiara yang putih, itu cuma masuk ke mutiara besar pink 2 kali. Nah, ini ada di bagian kanan dan kiri. Setelah itu masukkan mutiara yang kecil. Masukkan 4 mutiara yang kecil di benang kanan dan 4 mutiara yang kecil di bagian kiri benang. Setelah semua sudah masuk 4 kanan dan 4 kiri, ambil lagi satu mutiara kecil, terus masukkan dengan cara disilang. Kita buat lagi seperti tadi, mutiara besar, masukkan benang ke bagian kanan dan kiri, terus lagi dengan cara disilang. Lakukan dengan cara yang sama ya, sampai membentuk mutiara. Untuk panjangnya disesuaikan aja, terserah teman-teman berapa sentimeter gitu ya. Ini karena mutiara kecil, lubangnya kecil, jadi susah buat masukinnya. Kita bisa pakai bantuan peniti, bantuan jarum. Biasanya mutiara juga lubangnya itu gak terlalu terbuka, agak rapat, jadi kita pakai bantuan jarum untuk melebarkan lubangnya, gak apa-apa. Susun dengan cara yang sama, ulangi sampai tersusun beberapa sentimeter gitu teman-teman.
Setelah semuanya sudah jadi, terus kita pasang kokotnya ya teman-teman, untuk mengaitkan tali masker. Nah, ini ya teman-teman, sudah jadi seperti ini. Ini sangat mewah ya teman-teman, elegan banget kalau dipakai. Ini saya coba masukkan, saya coba candelkan pengaitnya ke tali masker. Nah, seperti ini teman-teman. Jadi ini mudah banget untuk dipakai buat kalian yang berhijab. Tinggal narik talinya begini, terus bisa juga dikalungkan. Jadi mudah banget ini teman-teman. Caranya juga mudah, hasilnya mewah. Ini talinya bisa ditarik. Selamat mencoba teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.